prawf drwy anwythiad 2. Felly, i gynhyrchu prawf drwy anwythiad ar gyfer gosodiad am y cyfanrifau positif yn unig, mae'n rhaid dangos bod y gosodiad yn wir am n yn 1, bod chi cam cynta i ddechrau gyda, a dangos os yw'r gosodiad yn wir am n yn c, sef rywle yn yr gyfres, bydd hefyd yn wir am n yn c plus 1. So bydde gyda ni cam 1, wedyn os yw'n wir am n yn rywle, bydd e hefyd yn wir am yr un nesa, a felly bydd e'n wir am bob gyfanrif positif. So felly dyna'r ddoi gam sydd angen i ni ddilyn. 3 enghraifft fach fan hyn yn y fideo yma. Un ar matrixau. Felly, os yw y matrix M yn 3, 2, 0, 1, profwch drwy anwythiad, os yw n yn gyfanrif positif, bydd M i'r pŵer n, hynny yw llosi'r matrix yna gyda unan n o weithiau, yn rhoi'r cyfuniad yna i ni. 3 i'r pŵer n, 3 i'r pŵer n minus 1, 0 ac 1. Felly, cam cynta oedd profi bod y gosodiad yn wir am n yn 1. Felly, pa mae n yn 1, mae m ar y chwith i'r pŵer 1 yw just m, felly 3, 2, 0, 1. Ar y dde, rhoi 1 mewn, felly 3 i'r pŵer 1, 3 i'r pŵer 1 minus 1, 0, 1, a ni'n cael 3, 2, 0, 1. Felly mae'r ddau ohonyn nhw yn hafal, felly mae'r gosodiad yn wir am n yn hafal i 1. Cam 2, o dweud fod y gosodiad yn wir am n yn c, mae yn wir am ryw n yn hafal i c, felly didoli fod y canlyniad yn mynd i fod yn wir am n yn 1 yn fwy, felly n yn c plus 1. Felly, m i'r pŵer c plus 1, c plus 1 yn golygu m i'r pŵer c, lluosi m. Beth i ni'n anelu am, wastad eisiau chi feddwl ochr draw beth i ni moyn gorffen lan gyda, ni angen bod m i'r pŵer c plus 1 yn hafal i 3 i'r pŵer c plus 1, 3 i'r pŵer c plus 1 minus 1, 0, 1. Felly nôl i m i'r pŵer c plus 1, felly m i'r pŵer 1, lluosi m i'r pŵer c. Mae'r gosodiad yn wir am n yn c, felly ni'n gallu roi yn lle m yn c, 3 i'r pŵer c, 3 i'r pŵer c minus 1, 0 ac 1. Felly ni am lluosi m gyda m i'r pŵer c. A ni wedi dweud bod m i'r pŵer c yn wir. Felly llosi'r ein, rhes gynta gyda'r golofn gynta yn yr ail matrix, felly 3 lluosi 3 i'r pŵer c plus 2 lluosi 0 yn rhoi 3 lluosi 3 i'r pŵer c. Gwylod, res wylod, lluosi'r golofn gynta yn 0 lluosi 3 i'r pŵer c plus 1 lluosi 0 sy'n rhoi 0 i ni yn y sefyllfa yna. Res stop gyda'r ail golofn yn 3 lluosi 3 i'r pŵer c minus 1 plus 2 lluosi 1. Res gynta ail golofn. Felly mae hwnna'n rhoi i ni 3 lluosi 3 i'r pŵer c minus 3 plus 2 yn minus 1. A'r res wylod lluosi'r colofn ola yn 0 lluosi 3 i'r pŵer c minus 1 plus 1 lluosi 1 sy'n rhoi 1 i ni yn y sefyllfa yna. A felly 3 i'r pŵer 1 lluosi 3 i'r pŵer c yn rhoi 3 i'r pŵer c plus 1. Hefyd fanna 3 i'r pŵer c plus 1 minus yr 1 a 0 ac 1 ar y diwedd. Felly, ni wedi dweud os oedd y gosodiad yn wir am n yn c, fydd e hefyd yn wir am n yn c plus 1. Oedd yn wir am n yn c, o'n i'n gallu rhoi hwnna mewn fanna, a ni wedi cael y fformula am ar gyfer n yn c plus 1. So, ar gyfer, os mae'n wir am n yn c, bydd e hefyd yn wir am n yn c plus 1.
Ni wedi profi bod yn wir am n yn 1, felly yn ôl anwythiad, bydd y gosodiad yn wir am bob cyfanrif positif n. So ni wedi dilyn y ddoi gam a ni wedi rhoi'r brawddegau priodol yn ei lle. Enghraifft fach arall ar gyfer rhywbeth myneges sy'n rhanadwy gyda rhywbeth. Felly, diffinir gyfres o rifau fel xn yn 7 lluosi 3 i'r pŵer n minus 6 lluosi n minus 3. Lle mae n yn mynd 1, 2, 3 ac yn y blaen. Profwch trwy ynneithiad ar gyfer bob cyfanrif positif n bod xn, sef y rifau yma, yn rhanadwy dy duddeg am bob rif positif. Felly ni'n dechrau gyda n yn 1, rhoi n 1 mewn yn lle n, felly x1 yw 7 lluosi 3 i'r pŵer 1 minus 6 lluosi 1 minus 3 sy'n rhoi 21 minus 6 minus 3 sy'n rhoi 12. Felly mae x1 yn rhanadwy dy duddeg, felly mae'r gosodiad yn wir am n yn 1. Dweud, cam 2, dweud fod y gosodiad yn wir am n yn c a didoli fod y cynlyniad yn wir am n yn haflu c plus 1, 1 yn fwy. Felly, n x i'r c plus 1 yn haflu 7 lluosi 3 i'r c plus 1 minus 6 c plus 1 minus 3. Ni angen dangos bod hwn yn ranadwy dy duddeg. Felly, does dim target yn ni lawr yn y sefyllfa yna. Ni moyn dangos bod hwnna i gyd yn ranadwy gyda duddeg. Felly, dod ar pŵer lawr, so 3 lluosi 3 i'r pŵer c ar gyfer y rhan yna, minus c, minus 6, minus 3. Dod ar 3 i'r blaen, achos mae 7 lluosi 3 i'r pŵer n sydd yn ni fyna, felly ni angen y cyfuniad yna. Felly 3 lluosi 7 lluosi 3 i'r pŵer c, minus 6c minus 9. Nawr, edrych ar beth sydd gyda ni. Ni'n gwybod bod xc yn haflu 7 lluosi 3 i'r pŵer c minus 6c minus 3 yn rhanadwy gyda 12. Felly, os ni ail drefnu hwnna, a gallwn ni am newid am y 7 lluosi 3 i'r pŵer c, a mae gyda ni 7 lluosi 3 i'r pŵer c yn haflu xc plus 6c plus 3, am newid reina, felly x i'r c plus 1, x c plus 1, neu geir, yw 3 lluosi xc plus 6c plus 3 minus 6c minus 9. Lluosi'r un yma, so mae 3xc gyda ni plus 18c plus 9 minus 6c minus 9. Mae 9 yn canslo, a mae gyda ni 3xc plus 12c. Ni'n gwybod bod xc yn rhanadwy gyda duddeg, mae duddeg yn rhanadwy gyda duddeg, felly mae'r cyfuniad hefyd yn luosrif o 12. Hynny yw, mae x c plus 1 yn luosrif o 12. Mae fe'n rhanadwy gyda 12, felly mae'n luosrif o 12. Felly, os yw'r gosodiad yn wir am n yn c, bydd hefyd yn wir am n yn c plus 1. A trwy anwythiad, bydd y gosodiad yn wir am bob cyfanrif positif n. Cofiwch y camau yna, dangos bod yn wir am n yn 1. Os dweud bod yn wir am n yn c, a oherwydd hynny bydd yn wir hefyd am n yn c plus 1, dyna'r darn le mae'r algebra, le mae rhaid chi feddwl beth dwi'n anelu am, beth dwi eisiau dangos. A wedyn, ar y diwedd, dweud, os yw'r gosodiad yn wir am n yn c, bydd e hefyd yn wir am n c plus 1, ac yn ôl anwythiad, mae'n gorfod fod yn wir am bob cyfanrif positif n. Un fach arall bach yn wahanol.
Ystyriwch yr anhafaledd 240 n sgwar yn llai na 5 i'r pŵer n. Ar gyfer pa gyfanrifoedd positif mae hyn yn ddilys. Felly, drwy ystyried gwerthoedd bach n a defnyddio cyfrifiannell neu teimlen, gallwn weld beth sy'n digwydd. Felly, n yn mynd o 1,12. Beth yw gwerth 240 n disgwyrio? Dyna ni. Beth yw gwerth 5 lluosi i'r 5 i'r pŵer n, a dyna ni. Nawr, a ydy 240 n sgwar yn llai na 5 i'r pŵer n? Na, le mae n yn 1, na, le mae n yn 2, na, le mae n yn 3, na, lle mae n yn 4, na, lle mae n yn 5, nawr mae yn. Mae hwnna'n 15,000, mae hwnna'n 8,000. Felly, o fyna ymlaen, mae yr anhafaledd yna yn wir. Felly, mae'n edrych fel pan mae 240, pan mae n yn fwy na'n anhafel i 6, mae 240 n sgwar yn llai na 5 i'r pŵer n. Felly, dewch i ni brofi drwy anwythiad, os yw n yn gyfanrif positif, lle mae n yn fwy na'n anhafel i 6, bydd yr anhafaledd yna'n wir. Felly cofio, mae angen cam 1 yno ni, ond tro yma, ni am ddangos bod yn wir am n yn n yn 6, achos ni methu mynd yn llai na 6. Felly, dechrau gyda 6 yw'n cam gynta ni. Pa mae n yn 6, mae 240 n sgwar yn rhoi 8,640. Ar y dde, pa mae n yn 6, mae 5 i'r pŵer 6 yn rhoi 15,625. Felly, mae'r gosodiad yn wir am n yn 6. Nid n yn 1 tro yma, n yn 6. Rhywle, dweud fod y gosodiad yn wir am n yn c, lle mae c yn fwy na'n anhafel i 6, a didoli fod y canlyniad yn wir am n yn c plus 1, 1 yn fwy. Felly, ni angen c plus 1. So, 240 c plus 1 disgwyrio yn hafel i, ond mae eisiau meddwl nawr beth i'n anelu am, ni angen bod hwnna yn llai na 5 i'r pŵer c plus 1. Felly, dechrau ni gael gweld beth sy'n digwydd. C disgwyrio yn c plus 1 disgwyrio yn c sgwar plus 2c plus 1. Ni'n gwybod bod c yn fwy na'n anhafel i 6, felly ni'n mynd i greu nawr ten rhif c, felly bydd 2c plus 1 yn llai na 2c plus c. Felly mewn yn y dyfyniad yna, byddwn ni'n rhoi yr anhafaledd yma. Felly mae 2c plus 1 sydd gyda ni fyna nawr yn llai na 3c, ond yn hefyd yn llai na c lluosi c. Ni'n gwybod bod c yn 6 neu fwy, felly mae 2c plus 1 yn gorfod fod yn llai na c disgwyrio. Gosod hwnna mewn yn yr anhafaledd. Yn yr hafaledd yn lle 2c plus 1, ni'n mynd i roi c sgwar, a ni'n gwybod wedyn ni bod y darn yma yn llai na hwnna dy c sgwar. Felly ni'n trio creu y sefyllfa yma yn gwyrdd. Felly 2c disgwyrio, ond ni'n gwybod bod 240c disgwyrio yn llai na 5 i'r pŵer c. Mae rhaid defnyddio'r ffaith bod ni'n dweud bod yn wir am n yn c, felly yma ni'n mynd i roi hwnna mewn. So mae 2 lluosi 5 i'r pŵer c ydy ni, yn lle 240c disgwyrio. Ond ni nawr yn mynd i wneud y ddau na lan i 5, ni dal yn llai na, yn fwy na yr term ar y chwith. Felly ni nawr yn gallu gweud bod 240c plus 1 disgwyrio yn llai na 5 i'r pŵer c plus 1. So ni wedi creu, o dechrau ar y chwith, ni wedi creu term sy'n mynd i fod yn llai na fe ar gyfer
n yn 6 neu fwy. Felly mae'r gosodiad yn wir am n yn c plus 1 dim ond fod e'n wir am n yn c. Defnyddio ni'r ffaith yna fyna. Felly ar gyfer bob, yn ôl anwythiad ar gyfer, mae'r gosodiad yn wir am bob cyfanrif positif n yn fwy na'n ein haflu 6, nid 1. So un bach yn wahanol yw ni'n dechrau gyda cam o ddim yn 1. 3 bach i chi gael trio mas. 1 ar matrixau pŵer n, a 1 yn dangos bod term yn rhanadwyd 16 ar gyfer bob cyfanrif positif. Ond mae'n dechrau gyda cam i chi dod o hyd i bod i bedol c plus 1 yn hafel i'r term yna, i'r mynegiad yna. A wedyn un arall ar gyfer anhafaledd, fwy na'n yn haflu 7, so byddwch chi'n dechrau cam 1 bod n yn haflu 7. N factorial yw na, n lluosi n minus 1, lluosi n minus 2, ac yn y blaen lawr i lluosi 1 yw n factorial. A dyna ddiwedd y fideo ar brawf trwy anwythiad 2.